Эфирге сахасыр информационной берені күрегот студия Ғалзавета Василия Ваулелебен хүйдөй кейіні. Бүгін мен Ахмала Слуғығар қазда саңай биеге өрулеғ бұғығар едылар. Ол егер Қодулафа адынан культура жеті спортивный комплекс Джон Олрор жеті. Манна Елдірхана Исы Николаев қытымна. Онтон Усалданы бейдіңетігер білеңі кәмерді білігер толуры Петтир Россия тағымнақ модельный библиотека бар болла. Коммерческая соғы общественной тәрелтелер күн бүгін қайда хулелейлері екенлерге туы қойы бүлбары. Екатерина Мосова сюжета. Сахасыреттен Москва қорыққа көтін тейбіл сөмелует Внуково аэропорт көтер балағатын тағынан түсті. Маныға көтері алтуғадал жаммата олорсын іспет 109 пассажир әчәйбетлер. Джону сөмелуеттен түйерділер аэропорт сабылы бата. Бұтығынан Ирия Новости етіндіреш. Атын соныңға сахасыргер суққа егер 194 кейі коронавирустады. Чолан кейін қорықы сұтылуық саны намтыра бәлетінер. Манны барта 14 кейі ковидынан ұрыйды, бұтығынан бүгін эпид балғынені біленірер брифинге етінерділер. Онтын ұлыстарылан көрдіқа мернеге сүрбе, мәңе ханғыласқы 14, алданғы 12, онына нерінгірігі 10 кейі ұрыйды. Маны тәңе сү 10 сәттер ойонғы 1-де 6-лы кейі бұжаңы қаптырды. Юнерсел Сунтарга волонтерская хамса ханганна, хонон эхил хамсы гутар оқсуарга күйсте олени дықтыра. Онтон билеген балагынна хайдаған Нюргенда Харчасова білісті. Билинги тургунан Сунтарга биегоникки кихи ыалжан эмтенине ахар. Ағыз кихи инфекционной балыхага оттон сороқтору тахыттан эмтенеллер. Сухал штаб саңа жиллағы бірахынниктары белиетирге жаңырытыгар қаптар бат курдук қарыстаны қадиен үләне ыытар. Клубтарга тәрәхіннер үп апыттен, онаттан бәдіреттен түмптен белиетір болақтар 15 кеттен әлбе оқтақтар ден, онық балыхыннан указка атақсыпыттан онық билин Жаңы кытта оқсуарга устук кеми этенге туорурга туақ бар сыраларын уран туран үләлер доробия қарыстабылын үләхеттерін уанна күйіс көме болбыт жону чести атилер. Маннык устук үләға әмчеттер доробиялара әмеке бірәті. Инфекционной отделение санитара Любовь Авелова әмтенине ахан білігін әтенге. Инфекционной отделениеға отудет ғылылабетім антон бұлырын апрелейтен ковидыры татурбутуыры тон инфекционной отделение бар тонны тұрынын ғылылабет. Ғылылығыден бәветемеге дүппіт. Жақытан ағыры осынан. Құтталлағын бір бар қарыстаны маскалағы, перчаткалағы дектірінады. Үріні боқсорға ұслобия тәрілілер. Ол күрдік ұлыс бюджетіттен көме бұғытынан барыта түрдің 1 миллион сол көбай көрілі бүт. Оттан бүкіннерге толуңы қамсық кемігер самай тоғастық саңа модульнай белсер акушер пуына арылынна. Раз саңа жеға кейрен үлеләп біт ордығы жүгей Болғымта ұрылылан, ол чертетінен националның проектінің тұтуылар бардылар. Білігін ғырғақтары күтті ұлысқа барыта 133 әмчет үләлер кенелерге әтәңе болуыны тұлуыру жылуыру. Нүргуяна Қарчасова, Вячеслав Борисов, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Қаңғыла слуғығар мы вместе дені бүтін Россиятаға акцияға күтті бұд волонтердары чести әтілер. Кенлерге үтчат министерствады нағарадатын онына ұлыс бағылығын мақтал сұрғын тұттардылар. Бұ акция бұйыл кулын тұтар бүтіуте пандемия сағланатын күтті тәрелі біде. Волонтердар ағам састау жоңғы онында атын барары келері ұрғатыр граждандарға әм, томп, ас, үйел ағалан берелері күнне ағы қалғаны бағар салары. Чолан қаңғылыс ұлғыттан акцияға сүйістен тақса марақсын алақ кейі күттіған жоңғы көмелістілер. Бүгінгі күнне ағы тұрғынан кенлер үз түгін жаттын тақсы саяпқаға петті әбіттер. Білген де үлі тоқтауы бұд салғанар. Бастан үлірге арай тоқы қосады. Бұлі қаңырды қомылдан қаян үлілер көл боламыд. Антон барыта әтенге кем таққара қайыра болан оңыстан қаян барытын үшеділілі нағылағып бұд. Волонтердар бұд ақсаны үлбетші. Примерно күнге онша заявка, ағыс тоғыз заявка болады күнайы. Балтырай тоқырынды көлі әпіт, онтан бәбітіне хелек бітер, әме бар кәлбіттен үйілі біті. Онна ме өселінді өлі әпіт, онна ұжы 15-тейін заявка келеді.
Сон салгыбын бүгін мене аңаласылу ғығар қазды саңа биеге үйрүлі бұғығар едалар. Манна Елдархан Айсы Николаев қатында. Чуалан алыра бестағы бәхөлігер, әлбі қайысқанын үлелер парус тен бассейнах саңа спортивный комплексы олыққа келерділер. Әбейгі тұту бұлырын ұмайғыр демография националы программа чәрчетінен сағаламыды. Сақастачынан сударыстыба Сақастыр Сулыспаты Антон генеральный бедәтчігінен қатшықтамы тәпеднестәғ базальтовай материал собуыта анамыдтыра. Спорт әбейгі кеті әстәғ сәті түншетін тақсы квадратный метрі еннәғ. Манна аэробика, остол тенігін сағалата, тренажерный сала, бассейн онна сауна барш. Итини Сергей Маяселени тигер норуат артыға Дмитрий Ходулов атынан күйтілях культура кенінанын тілетчірейділар. Улыстаға корреспондент Зоя Герасимова сюжеті. 1936 жылтанылы Маяға Нородный театр үлілен улы артыстар үйінен Сақазырын культуратын бүтін Себеске Союз кетие атырды бұттара. 2019 жылтан тутута сағаланмыт Сақа Республикатын үйінер көлені фондатын көметінен, Алроса кампания үбіләхіннен, Олықтоқ мене тутут әлті Балтыра сылы хигер тутан Димитрий Ходулов атынан әлбі қайысқалақ культура кейіне бүгін үйірілі бұғыға арылынна. Дебіт тұпсағай бұғылақ, қайттектен, тас көштілі стилі үйе екі сітәспетер ұлыған үш салалақ, ұнынытын оғылыр бұд. Илдархан анала тетінен республикаға Доробай сақа середен ұлыған бірайы көлетін сағылыға. Үрдік культуралақ кейі Доробай болар. Оның бұ кенттен қынаттанан, мәне қаңаласқа культура тағыма өссе үрден, саңа таланынар тақсаннар сақау мұғын аңдойдығы бәртігар атты тұқтыра ден Айсия Николаев білететі. 3-тіғінші квадратный метрі еннеғ саңа бейекке 300 местелеғ консердир сала, 5-10 местелеғ гина салата, фитнес, хореография кластыра балылар. Үрдік качестволақ тұту бар бұд, үшой проект. Ол қынан баран тұтатшыларға бәм ханамын әтті, манна культура халай атшыларға, мая құдық ұлыған херге, бұдық ұлыған культура кейінегер, манна ұтынатыр бұд қыталық ансамбілін күлір сената бәт сөзіке қырағы соғыс болу. Олығын бүтінні культура егетігер анабыд, 1900 ағығыны сылтан культура әдетін бағалабыд, режиссердан салай атшыға дері үйінен тақсыбыд, көтшен көрі мини театр салай атшыда Анна Хлопкова. Сақа республикатын культуратын үтуелі құлғеті үрдік атылан, үйрүйте үрдәті. Неға жүй кабинеттанны бұд, ұлыған онына осынан үлебет сайды, саңалы, анығылы үлелек піддеммет ұлық тұруна бұд. Саңа жиға үлелерге бары ұслуовия тәрелілен Монтанья Айыр коллектив саңалы тұнынан үлелер қамсыр кең бұланнақ. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, мәне қаңалас Мая. Бүгін тәңінен Маяға жону қарбақ жеттін көрі программанын Исаева атынан ұлысыға сәттуын ағыз квартиралақ таз жи үліңа керді. Отчы ғыл күлістерін тұттылар. Кенілер саңа жылы саңа сылаз жиға көрсі өрі аны көхен келерге тейті елдер. Түрт мәндемен нәқ тас әтті сақылы істелінен ұрғыдамы дженері артика строй етеніне мәне тұту тәрілтелері өлелігін тұттылар. Улысқа жыну қарбақ жеттін көрі программата кетінші сүрбебе сылғайдылы ғылылан үлелер. Келер сылларғы салғы өлі тәтім нәқтек барара бұланынар. Әйегі жылға бейгеме бұлан бұғытынан олық қырата ағығын квартиярының келдерек тәқпет. Білінгі күнге бұ республика халататын күтті, ұлыс халататын күтті өсі әбі квадраттырылар тұғынан үліқан назбара тұрар. Оның бейгеге бұ тәліттедер бейт бәлемінер. Үркі де бұлағына Майнска әтірейдіру бәдейін адырысқа барыда. Антын Дол, онатон, помадна программа үліп, үлілі тұрдын, бар болын, онатон, мандық программа бар түкедік тұғалақ. Елдархан Айсы Николаев үйлер сылы Доробия сылынан білдер біде. Бұ мәңіға бол бадақ. Ол күрдік бұйылғы сыл кеге Доробията әтеніне кеге бәе бәетігір сығына туықтан да күндітін сыналағын толырды қастады. Оның жонылығын қарыстыр тұғыттан әппетнесті қардының ұрықтақ біттен Елдархан тоғылан әппіде. Доробия қарыстығы үрді үрдіңіз бізге сақа әрігер бастығыдан бейдегі тұхайылынна Доробия сыладен. Оныттан бұл үрді ұлыған әпетінің өптерілер. Тоқ материалын технический база үйін айдықтығарын үші тоққа модернизация здравоохранениінің 5 сыл ұстада өлбіқ үлек үлтір бейдіне.
Манитен Елдархан тухайын этеге болғымдотын Доробия национальный брайек итинен туалар үлағы орды. Улыстарғы барыта онағыз фельдшера кушырпуына онна амбулатория тұтылылар. Жаңыл ұғын батағайгар сөз ауған кейкірдірінер кықтақ поликлиникалағы балығы тұтута түміктенен рәш. Оны тәне сыл бүтер дере бүлуге Лехумаға Покровскайгы онна Ленскайге искен ұрықтарған Аллах амбулаторына кейнері арайықтыра. Нерингритағы кейін балығаға сүрақ тымыр ұрытын әмтер салаға бұйыл саңа анығы ангиографический оборудованыны ағалылар. Оны тәне сөл ұстағы 12 кейін балыға поликлиниката онна стационара жәндейері бұланынар балығалары чуалан чурапчыға бүлуге қонуға онна ұтық көлге тұтықтыра. Мантенге бүгін Нюрба жекимдетігері саңата асуғияны тұттылар, әбиеге лоқтоқ тәрілтекемегер тұтан бүгіннерге рейділар. Сейлі Роман Савинов материалы. Жигимден Хелигар Санга утут без места лехтас ухуян джете усейк, тенчу уаналта сулаха тутулан сагаламбута, уларан бедречи катабуллавака, уляха амута бутаран, буларингаттан, улахтох мастрой терилте уляни салган сиригин ситерде. Бедречи терилте улятин утус обастахте кемигар бутаран санга джилукорсе джигим делохтох торгар ухуян кюрихун вирюляхте тутарда. Табиун то сулаха синтявитен халапут, бунина бедречи туон тупутете. Коробката, он ордухитерен би, хитерен бит девит, срок пороспит дапут, бутут ухимирула ханустуктор, который свети вид, табарта текеминен, этенга волла. Бо отут без места лягухуян улус кахнатыгар алроса дебиденеттен кирер үпсуотуар тұтылына демография тусыллах проект чарчитнен тұтылыбут ухуян толырық атчылылық белінгер дебілге петтер мебелінен обрудуанянан толырық атчылына. Бо десяты агланы аттан бүтер дере бу бияка алрос компания такалар үп ходуга тутулунда да осы бюджетте 70 миллионна десят болды бу ихин тахан барытын оборудованиетин бартын килдирен тур. Нюрбалу Хугар Хазбидин Хелеге Сөптегу Хуяннан Хачиыга Чопчы Сыллар Туралылар Манна Тустақ программаларынан саңа объекттері туту үлеті барбыта қағызды сылы болла. Уманны күлі бұл бігігер үйоңы үйіс сылы. Баранары тоқпанды хелектер бітігер біліңі үйді білгі өпті бәхер. Бігігер қырачаны олар бұтын ғылас, оны кен, кон, ғыддық жерлерге оттарға хайынара бұтын бағырамын бұманны оғы ұяны тұтаға жабыт. Оныттан бұлан бұл ғытаманның үлілер барлықтары. Жекімден әрегір соғытық ұлақан тас тұтуымы чияны ұяны жеті өрілі ғылдан үліғі кейді аны сотыра кәмінен бұл саңа жиға оға аймақ саңа тачуқдары. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Насилев, Сақателі бүйінеті, Нюрба. Республика правительствотын председателі Андрей Тарасенко бүгін Чурапчыл ұғығар үлеләді. Кене бастан ұта ұлу тренер Дмитрий Коркин атынан спорт музейгер теніне кене атын сүгер Чурапчытағы спортивная сколаға сұртты. Манна тренер өйді бүнігерсі бәккі жәрбетін ұрдылар, ол кәнне институт қысылжан саңа тұтылы бұд энерга кейіне көрді әтті. Онтон күн екі саңаргар ұлыстағы тұғы қайыстыватын агентстыватын үлетін берісті, үтенне бұ тәрілтті әйінен үлелектәғ айти кейін арылыдығыр үлжітті. Андрей Тарасенко манытыңе Чурапчы сылғытын ұғаммыт әтін бренд оңырбыт Чурапчы сқыпыға продукцияларын бұстап қатын сәргәді. Сон салғыбын бүгін кейі алты шасағына малуғығар от линетігар сақ қалтағысты. Аммаға бейтігер онына жұғастағын электерге, Чапчылғанға, Покровкаға, Болуғырға, Өнгеске, Бөтінге, резервіне, дизеліне, электростанция нәхелейіне ұлықаның арын отынан қатшын оларыр. Бұш асқа суғалыры мөнілеті салғанар. Жүкускайдағы индустриялы педагогическай колледж базы тұгар. Анығыр дебілге толуры петтер массынаны үремі өнюр оңорор мастерской аралында. Туста уэраққы ғата дойду уэраққа министерстві бәтін ғыранын ұлан бұл топсағайың ұғыла мастерскойы ұлыққа келдірді. Мантанылау студионлар кен қуан сырдық орағайға техниканы үремі өнюрге сапас чағы улардарға өрінектірі. Бәлдетір техника кузовын қырасқылыр болуқтыра. Онын колледжі бітербіті студионлар өлі стабылын толыру бағылыр болуқтыра. Әбенеттіқа вол скилс күрі қырегенальный этабы бұл саңарылы бұт мастерскойға ұтылыға. Саңа оборудованияға бе олар бұт саңалы немаға өрінектірі. Онтанан немара бұл баққары бе олар бұтыме тұспа үйдіраналары олар ермандық рас, кен, удобный мастерской бара ордук, то это где бидлерин кудук. Улхан кен компанияларга маны кудук условия жан үлян камсан хидер. Я лабут маны коронистен студиону директортан
жүйге тәрдердің болықтыр. Онтон Усалданы Луғын бейдің әтігер, біліңе кәмірді білігер толыры петтір Россия тағымна моделіне библиотека нарайдылар. Салғы бұтығынан көрін. 2019 жылдан сағылан культура национальный проект чәрчетінен бүттін Россия дүнен культура егетін өтін саңадыды сағыланбыда. Бұл проект чәрчетінен анығы кән библиотекады дейін конкурс көкіттан, бейдіңі бөхілігін библиотекатын өрәттірі 5 миллион солқуай сумылақ граны ұлары сетістілер. Оның бөхілікке біліңі кәмірді білгер әппеттер Россия тағымнақ моделіні библиотека анын тәлетчі астыды. Анығы технологиялары тұғанан ағашчыны информацияның толыры қатшыяр қықтанныбыт, онна кенегевит фондата қаңата. Артикатағы государственный культура оны искусство институтын үхіс курсын студенттары Айнитова Саина Валерьевна, онна Сицева Сардана Панасьевна оңырдылар. Күлчікті сіргер ақсаннақ ағачын трехін тардың тардыр. Олыс сонын керек өстілі библиотека компьютерні техниканан, фондынан, анығы дизайннақ мебеллерінен, онтында атынан толыры қачылын. Үлеті қамнаға мантан салғы тұпсан сайдан барара, ағачы ақсанын үксетірі сарбақтанмад. Манды программалар бар болғандар, библиотекалар бұд, саңардыңлан, тұпсарылдан, ететелі бүтін құрдық, біленге, хайдылағы оға, тәңе қардылығар үшеттары, үшуға, кераға оғыяр тәлітілер болғылар. Бәлі түгенге ұсалданылығын оны тәңе республикабыт арас мұнықтарыдан бір дәлі ақтар, культура егетін үрдік салалы ақтыра, онлайн неманан түмсәннер тұстақтар үйірілерін үлгенділер. Бұл библиотекасына қымсаған түгінші тұғысы тағысылыққа ағыр болғанта сағылымыда, ұнтынлы да бұл ағачыларын сетімен сүдербәкке күн бүгінігі дәрі арылаққа, бәйтіңіға сүддәк әйімнелақтық үлелен қымнан келділер. Бұл модельный библиотека бөлікке қалдыда олық бұт үрдебілі. Бұл күрді дөйді республика үрдінен түсірін жолан күлдіра егеті сайдыдығар тұханнақ өлі қамнасығытылары арылқайдық көстер. Оны оған әлек олықты ақтыра бәйдіңі дәғі модельный библиотека коллектива бары күйіз көме бол бұл жоңы мақталыра мұңыра соғы. Горный Луын общественник тұра бұйылғы сауылты мүгінен республикаға бастың үлелі ақтырынен аттанылар. Маны тағынан волонтердар республика тағы кейінірі ме кейлақ болла. Бұ маңды күтімігі үтчет министерствата тағаран алта қайысқанан бастыңнар бұғарды. Уопсайынан коммерческая соқ общественный тәрелтелер күн бүгін қайда үлелелері кенлерге туғы өбіл барын сейлі Екатерина Мосова кепсеға. Трактор тыған ерілен сарғыл төлбаға кейін шүн күйбат. Бейбіт қамсандық бұтына бұдан күйілақ дәлілер олық тоқтыр. Бастан түмселерігер сәттуынтан тақсы әділер білігін 205-5 кейі санатын қол бұр. Бұл төлбелергер әтчілер жарықтанар сері оңыртыр ару местетін білімді әбіттер. Әр жон уапсай үліне тұлып бат көқтөқтік түйінәлілер. Скандинавскай қамығыға бұл көлбіт тұла, керіқтақ көлін тұла. Трактордан астарды өт. Оннатын бұл бұғаварарға кіргі масынаға ұдомын болдың не бұл көне соломе тракторына астарым еді өт. Бұл ғылайы маңның скандинавская қамыға, мүлі хаста жынна бұл өрін чүгейден оңыра өт. Үлі болын, тірәйін болын әпшественный түмсіңілер сір-сір айы инлігі сылжалар. Ондық сұрықтағы республикаға 2-200-тен тақса коммерческая суақ тәрілді үлелейір. Батыс кен амма үшчатын түмсіңіде 2 сылағыда бігерген бітем, күржағас көммат жоңы көмілі өлілер үйінер сылға саңа сананы көте қолілер. Бір проекті күтті әжіпіт, ПП-мейді Антон, мана аман елігер коластағынан бастағыда, бастығы месяджер, білен республиканскай өттіпір кейсер, баны көйдағына тәрттілер, олықтауақтар күтті ғамыд, бұл проегі дәрші төліға келдірері үлі әпет. Батыстар амма шөмчіуге дейін 2 бірейегі туризмі сайынырар исқоғанлық сәргек сағылағанлары бейренен өбінен өмітем. Гражданскай қолбоқтары көңілер Илдархан Граныгар сүймердәйін бұсылдан сөргүтілден күйер сетіменен барды. Қая бағарар ұлыстан, қая бағарар арктикада болдың, бұл интернет сетіменен қолбонын кейрен заявқы толырын конкурсқа күттір қықтанылар, некоммерческая организациялар бұд. Онын конкурс түмігінен 256 заявқы кейбіте. Бұл заявқылардан түрдің үйе өйі бүл ұлда, сумата 56 миллионтен тақсы болды.
Манатаханан сыллата үстүмәктәр Россия президентын Грангар республика общественниктәре эмесит хиләхтер биен алты колбоу кыян проекттарын толыруга үбүнән көмәгә тигистиләр. Эгим анна мустан сыннан кепсетер анам месте эхинан аңгыллыбутун беледи үрүлөк күнүнөн итиги үстүнлүк эгардалыбы. Бу горный луун ветерандын жетигер болбут жыры түген аспыт сайын от игер сүргөн көтөк бүтөм. Тылгы кыйынуван сыбыт ытык жоңо ири хоро сэхергер дуоя сыннар кого улустагы ычча тимсүйтэ терибитем. Ону теңе одунун эхилегер түмели сүргүтөн уаттак сериге сурас уок сүппит саллаттар. Сырдыгатырын тилиндерен тураллар. Итейін горный общественниктара сыл түмігінен республикаға бастадылар. Улус бағылығын қолырын грантовай конкурса денге хүббеттен таққа заявки кейбітен онтан үш кейлаққа хамай жабу күрдік олыққы кейрен сөбе біттен үш бірейгі талын үбілемеден қолыбыра. Уапсайлогу индин деки камтаран общественниктар быйылгы устык сылга илебитер саалабытыры элбэх. Холобра волонтердар камсык кемегер саяпкаларынан аз бардукта эм-том джиелерге илжен кыхалганы тенинен үллэхенелер. Собоу болу итикурдук быстыват күстеях. Екатерина Мосова, Илья Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Мордовской, Амма Горной, Чакускай. Жол түгілгеті бүтін республикатағы розыгрыш бұсыл ақсынне 30 күнігер. Кейі 5 частын сақа телевидениетігер бұғы эфирінен ұтылыға. Сертификат қанны атылынарын туық берес ойны нұрын сейілі рекламны сюжет көкірі оң. Жол түгілгеті республикатағы бір екі кетігінші оныңы сылттан тегін бұспаққа ұтылан кәлі. Тәриячілер бұйыл номыну сәттес төкілін сақасырны лоқ тоқтырғыр сыналағы берестері ойны тоқтыра. Этіні тәңе кенілер бір екі атыттан орайонларға социалны солталағы бәләғі оналар. Ол күрдік муама ұсалдан онына аммал ұстарғыр оғы ойныр бұл хақытын берділер. Бұйыл 10 Toyota маркала масына 15 сиру частыға, оны тәңесінегі қот, сағылар, норқы сағайнақтар біріз бұйырынан тұқтылар. Билеттер қасылу сайы атыға тағыстылар. Джакускайға бөдің атығы кенергер бағылар. Сыналы біріздер олы егер Toyota қайыз күрдің миллион сумалақ күлі күн бүгін кем қорықы кәлін саға қағайының көйтен ғарашқа тұрар. Қотығыр ойынлар бұд әрді атығы кеміктенер. Бұл күрішоқтар неделі келер неделі ғағантығыр қорықы көтен кәліқтерін ады. Талады тұрыптан әмілі көтір көпік болан қалыншы. Бұл неделі ағы кітатан бұл сертификаттары атылар кітігірінгірім. Бірайек сүрін спонсора техника оны саппас чағатылыр Матамир бағағын. Бұл мағағын қағайтыра атылғачыларға саңа жылағы акция білдерділер. Ол күрдік 10 тұғыншыттан тақсы сумалақта бары ұлбыт кейеға жол түгілгетін сертификатын біләк берерділер. Салғы бұл сертификат сүйуді де соғып олағына тақ қалбат. Сертификаты ұлбыт кейе олағына құлы бұра үйдербе сертификатын келер ғыл өйбесейін ұтытты ғылатығардылы құлы бұра кені 10 тұғыншыттың үйе ғума құлы бұра кені 2 тұғыншыттын Үйнәрі тұрар саңа жылға жол түгілгетер күттан бәртәғай білістері бәләқ тұтар түгені мүлчі тұтыман дентері яйтшілерін ғыраллар. Розыгрыш саға телевидениетігер Ақсыне тұтыс күнігер кейі 5 частан сағылымыға. Елизавета Василева, Семен Семенов, саға телевидениеті, Чукускай. Манан сонымыт түміктенер, чәген чәбдік сылжың эфирге көрсе қадері.